Sa limaran pakalit na. Bangun ya kabosan, say mata suusaran. Aya suka ulan, yan makanengneng ed anto kaman. Harap suka kanen, say gawon ed anguben. Uleng suusaran, yan makaangob ya kanen. Doon tawaya ka kanen, say dila suusaran. Namabangil sunatawayan, malalamis anak sengtan maasin. Tay layak na parag pandengan, puusaran yan makarengan. Makalnatan maksil, yan na mabangil na tanong. Panandiwi suusarya lima, uusaran yan makalit na. Araya supakalit na, at agaw-agaw yan nagagawa. Sa limaran pakalit na.